Sarik jarawa jotono khaka hamya pharu Jesus Christ mungbai khajan tahukte bhuksong gospel hatai belpariwo robot kalemani hajar der hajar belai ke jotono bai thang ya pare porishrom khailekya kaimani pore tag raba dengkai sini borokni basa hai basana pusitei rabona ma pusio umbagi tabuk hokna nangnai yaka bangphai budu rokko bulei nukjak yang thanai ambai chai togai khoroksa khoroknai tini hok laikya gama haino jotto district ni jotto mission province thangai hoknani bagui ang jotono koinai angbo thangnai ang bagai robot hokmani norong nukkana angkang video no kisa norong share khaina bagai ang ani blog ma dakha angkai norok bom hai wansuk norok comment kaisa hodi angkai norong nukkana belai ke bangphai bodu rok kubuljak angkai khoroksa khoroknai kelengo palengkai samna sal dotino payu angkai abono jeng kaitoni samung omhaikino jeng nokhungno wansukya kari jeng ma thalainai angkai abono jeng pal thana bagui koijau hambai।